Mantap, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudaraku semua dimanapun kalian berada. Nah, kali ini ketemu lagi kita mancingnya kita di sungai. Mudah-mudahan saudaraku semua dalam keadaan sehat, dimudahkan rezekinya, dilancarkan urusannya, ya Cik. Ya. Nah, kali ini kita bersama Pak Cik lagi. Nah, doakan kalau ada dapat kami nanti, kami masak lagi di lokasi. Ikuti keseruannya saudaraku. Nah, sebetulnya kali ini kita rame saudaraku bersama bapak lagi tuh, bapak kita itu. Nah, ya Pak. Nah, itu. Nah, kawan-kawan tuh sebagian lagi di bawah. Nah, itu. Nah, kami. Wow, di sini rupanya pakciknya, ha. Nah, sama bapak. Nah, lagi siaga satu mereka. Ah, udah ada ini Cik, ha. Mantap nilainya. Wow, cepatnya ini makannya nanti nih Cik. Mantap. Nilai lagi. Mantap. Sekarang kita coba lagi. Mantap sekali. Ikannya, mantap. Babon juga lagi. Mantap. Ini nilainya nih, mantap sekali. Nila babon ya, sudah 3 ekor kita dapatkan. Ini mantap. Mantap kali. Alhamdulillah. Iya. Baru pacik aja kita belum. Lanjut. Kita lanjut, let's go Cik. Udah dimakan Cik belum? Belum. Basah Cik kamera kita. Ini satu, mantap. Mantap, akhirnya mantap juga. Wow, pacik lagi. Dapat juga. Nah, berangkat lagi kita dulu Cik. Membikin tenda kita dulu. Ayo mantap. Oke Cik. Kita pasang Cik. Nanti kehujanan, kehujanan. Dari kayu tadi. Semuanya ada di sini Kak. Ikan aja yang susah.
Apa itu, Ci? Besar itu, Ci. Lengannya kecil, kayunya besar. Mantap lah kalau begitu. Oce kalau begitu. Asal kita banyak-banyak bersama-sama. Mungkin kita angkur memasak lagi, saudaraku, lantaran dapat saudara-saudara kita pun sudah ada itu. Ini dapatnya gabus di tajurnya tadi. Iya kan? Ya. Itu saudara kita di sana udah ada juga katanya. Itulah untungnya kita bersama-sama. Supaya berburu ikannya nggak lama dapat untuk kita masak. Chan, bawa periuknya ke sini, anak nasi kita dulu bertanak. Tarik pancing lu, Ci. Dimakan itu, Aku tengok makan itu, Halah, apa itu, Ci? Hati-hati, Ci. Nyangkut. Dimakannya. Tapi sayang nyangkut, saudaraku. Itu apa sih ada ikan itu, Ci? Itu ikannya masih lengket, tapi nyangkut mungkin di bawah. Akar-akar kayu kan banyak yang turun ke bawah. Kita tunggu dulu. Udahnya itu, Ci, udah lepas. Alhamdulillah. Putihan, saudaraku, ikan putihan. Apapun itu kita goreng. Kalau digoreng enaknya itu semuanya, saudaraku, enak, mantap. Lanjut, Ci. Lanjut, mantap. Itu. Alhamdulillah. Itu saudaraku, dapat saudara kita pula. Udah banyak itu, Alhamdulillah. Untuk digoreng udah cukup itu. Mungkin dapat kita masih kurang, tapi lantaran kita banyak, akhirnya banyak juga, saudaraku. Alhamdulillah, mantap. Pancing yang kita pasang kembali tadi udah dimakan lagi katanya. Apa itu? Wow, masih putihan, saudaraku. Alhamdulillah dapat tambahan. Lanjut. Saudara kita banyak juga dapatnya. Cuman kita yang nggak ada dapat. Itu menggerisi, saudara. Mantap. Alhamdulillah. Menggerisi. Rami kita, rami. Itu. Itu. Itu hasil kita bersama-sama. Mantapnya, saudaraku. Angkat, apa itu? Angkat. Hei, apa itu? Oh, putihan. Alhamdulillah. Tambah lagi, saudaraku. Trek demi trek, poin demi poin. Mantap. Angkat. Wow, trek lagi. Trek demi trek. Poin bertambah, semakin sore semakin semangat ikannya makan. Mantap. Lagi membersihkan ikan, membuang tai ikan.
Sudah pergi ya. Ya. Boleh. Agak berkecamuk lah saudaraku lantaran hujannya. Inilah suasananya kami di sini. Memasak di dalam hujan. Badai lagi punya satu jerangan lagi. Sudah masak satu kali, dimasak lagi saudaraku. Oke, teman-teman, kita lanjut menggorengnya ya. Nanti. Udah. Udah panas itu, Bu. Udah panas. Begitu. Tuh, abang kita lagi menggoreng ikannya. Campur. Weh. Baru tampil ni. Ya, lepas. Berseloteh di sini kehujanan. Seperti anak kira. Inilah suasananya hujan-hujanan. Ada yang dipanggang itu ikannya. Ada yang menggoreng tapi pakai kuah. Ikannya terlalu lebat saudaraku susah kita dibikinnya Alhamdulillah. Mantap merkatap. Cik. Ikan panggangnya. Ikan bakar. Terbakar. Dapat satu dulu. Duduk pancing, duduk cangkong lah pancing sini. Kalau bisa jangkau ni bang muda lain lah. Jangkau. Dah tu duduknya. Belum siap nanti. Nanti dulu bang. Nasi kambing ada tu. Bawa ke sini dulu. Bawa ke sini dulu. Jadi lah itu dulu. Bawa sini. Mana bang saya nak saya? Kita juga apa tadi man? Saya nak dah. Mana besar? Milih bu. Olah. Makan. Mantap. Saya nak nak nubar. Mari saudaraku, agak bergelembuk ini. Nama kau ni. Mana kau je langsung itu. Pakcik Goni tempatnya, tempat nasinya Goni. Oh, tu. Langan nasi aku deh. Kita telefon jauh. Bala bola kau lah. Ini le sayur mula. Ambil lah Pak Mon kau ni. Tak apa lah dua ram. Mantap. Ya. Mana kau ni nanti? Agak beroyeknya bah, goreng nila. Kalau duduk dulu. Dia tu sangat terkait ni. Tadi nak eh.
Duh, mak doh. Tidak tua. Tua apa, Bang? Ah, beginilah suasananya. Hujan. Apa ini? Ya. Ah, itu jadi. Pade. Aku lah. Yang mana kamera di? Siapa? Ya, aku apa? Aduh, nasi dia mana tak boleh. Apa lo? Kuang lain lah. Lah habis pangkang dah. Kalau lauk. Kota mati tu. Aku bisa nak cuci. Lagi tiada. Itulah kami hari ini saudaraku. Baru sampai tadi kami ke tempat mancing, baru sebentar mancing, hujannya sudah datang. Jadi waktu memasak hujannya memang semakin deras. Beginilah keadaannya saudaraku. Ikuti terus video-video kami selanjutnya. Dan demikian sajalah dulu. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isim petualang. Mantap. Olok leh.